Akhe bini mmung khe Dombajoi Reang hing kha. Bo khe broi bai mai yag se chung. Kla, bihih nangma kla ha. Kenoi brang tongmung chaya. Being ro no bichar achouh ya ta mani ba bi hamdi kaham. Pospon para wo khe phai ha. Nailai di guys. Onek chini para wo being khna hing khe, bo kautma rao being para ni brouh khna hing khe, lachima si, lachima si pho no ongphi ou. Are pho no chung taoh wo ma khe mai ni chini para se chaya ba. Chini para se chaya ba chung je khe pho no khelai ha. Abo no chung tuisa bi ha, chung lock, cycle bo lock khe tong ya, abo no chung tuibi ye lock spai ye aste aste dung ye tuibilai ha. Nailai di chini houhgra rao joto tongpai ou. Bung no chung bar bar request khe ha, bichar wo phai ya mai ya mai ni baoh ye, abo se bung phai ya ni baoh ye chung jabardasti khe bini bai no pho no so ye tuilai ha. Nailai di, bung khaih thanngnai. Are khe bung no taoh bo bike tuimo ni karon wo chung jang chini ata no sa, bini sanchumo dei khna nai chu ou. Ano chini media rao no bari khaphang khakchangma yaphaih ou. Main khe bo bai bagraha khe bini mmung khe Dombajoi Reang hing kha. Bo khe broi bai mai yag se, chung chi mai yagmo se, bicharmo se, bichar pho phai ya. Phai ya, somaj bichar no nai ya. Hing khe jemon bung bo bike no, jemon bung tui de khaih thanng nang nu, by chance hing ye chung tuibi ye chudri thing rongma tui phai se. Hing khe bo khaih thanng ha bo. Wahe bo khaih thanng ha. Abo bo ye chung ma tui mi bo no. Hing khe bike number rao pho check khe nai lai di, bo ma se, TR03P6742. Bo ma bike se bini bike. Jang boro nono sa ktorma khe nuh nai, nai lai di, sni mai khna. TR03P6742. Bung no bagra no mai ya pho no chung bini mal no le, malkhong no le chung tui ye ron jora souhphai ha, chung taoh wo chudri ni nouhsing yo danai. To nailai tong di. Bo se tui ha taoh wo chudri no dalai ni hing ye chung. Aste aste khe chung chudri, bo khe chini para ni chudri no ha, boro chung tui ye taoh wo da ye tonglai ou. Bsai nangma broi bai. Keha kla, bihih nangma kla ha. Kenoi brang tongmung chaya mai ya ha. Khe tongmung chaya mai ya ye, brang no je bihih ongnai, kla ni bihih. Bung ha ni brouh no joto somaj no khnari ni hing ye. Somoisa je brang bejanglai tongmo no, kaham de khe mai ni, susto de khe mai ni hing ye, nalsiri ha. Chini somaj ni niyom torof hoite. Khe nalsiri pai khe chung tarik khe la, judi tarik khe ha, somaj ni je houhgra rao, para ni tre gonomanyo bekti borgo. Joto para ni chrai bai houhgra bai achouh pai, broi bai chrai bai joto tong ou. Achouh pai chung somoisa somadan khe nai le ha, kintu somoisa somadan no je badi ong ye tongnai, ba je deranaiha brouh, kuno ro wo uposthit ongphai ya bung. Khe bung no barungbar tuisi hoih ye, pho naiha chung aro phai ya. Khe tasara bini mpha pho guardian isabi yo tuisi no thanngphi di hoih phi ya phai phi ya, thanngphi di hoih phi ya phai phi ya. Hing khe bini mta, bini ekdom houhthe ni takhu. Brang takhu noi ka ou, khe bini mta no pho kuno rokom khe chung tuibi ha, bar bar tuisi hoih ye. Tei bini pore bini mta sana ha, ang le je bung no phai ya hing khe ba, ang ta le takhu no, abo bini baoh la pho lachia, khe pho krija, kha pho kha, khe pho adi no tongsi ou. Amo khe bini baoh le daito lamai ya, paribarik kintu onyo rokom kaham haya, bara brouh rao khe phi pho. Arpho ang le bini baoh le daito lamai ya, ang abo bini baoh raji kroi. Ang kuno khna ya, kubo dabi dar pho ang khe ya. Hing ye bini mta khe sakhui na abo kauthai. Hing khe tini yo khe chung bo kau bai sa ye no, joto houhgra eba chrai chung juai mthohma rao pho dol keha tong ou. Hing khe juai mthohma ni dol wo khe ha, chung Young Bru Association, YBA song tong ou. Hing khe bra chung pho phaing ri khruh ye, somaj chudri no. Phaing ri khruh ye, chung pho bichar khe be khe mai nung, somoisa no somadan be khe mai nung hing ye, joto thunglai, abo khe lamai ya. Hing khe paribarik kintu jang broima bihih badi ong ye je nalsirimo ma. Bung tre wahema next o, Ano bo bichar khe le susto ya, hing khe bo. Chung obossoi no ma khe nai. Hing khe brang, ro somaj ong ya tre kro thanai hing khe bo, abo to brang ni icha. Chung abo no hoih ya pho hingmai ya. Suja. Are phi pho. Chung para ni bsing yo chung ta khe jora naima nai nai ou. Ma hing khe, houhgra rao ma char me ma khe, chung juaing thoma ni dol pho bo tong simi ba. Chung pho to somoi sa no somadan khe ri mani hing ye. Chung abo no jukti lalai ou. Abo jukti la ni pho se, bung no kaham ya sung pho bung phai ya ni chung sung lamai ya bung no. Khe bodei khe ongmo rao khe, para ni khe hamya ong thanng ou. Bobisot wo pho na khe bung no sung ye tre khe phung phi thanng khe. Abo dei khe jate ong ya mo ong thou, ang kose ha hing ye joto ni buskang kose khe, bini lugo ni buskang kose khe, bung lachi phi de ong ya ong phi no. Hing ye chung, bung no onek bar hing ha aro phai ya. Khe chung tini yo bichar khe lamai ya. Hing khe ro wo chung joto para brouh, soi poto rilai no. Chung bo tini yo bichar khe lamai ya hing no. Taoh wo chung baira lai ni ong ye thanng ha hing khe prai somoi hing khe chung 6ta 33 minute thing yo achouhmo. Prai 10:30 porjonto ta kanai ha. 10ta, 10:30 kaha, ase jora pho achouhlai ha. Aaj porjonto kintu bung phai ma kuno ko khe ya. Amo ye chung, brouh phai ya ba hing ye. Bo bini cycle. Je khaih thanngnai ha ni. Chung le samai ya khaih thanngnai ni brouh bo. Khaih thanngnai khe kmami chung mung no sura sura khata khulo de kau sanai, Dombajoi Reang, bung ni 1 theke 76 porjonto ong ha. Chung bono kothai, bono chung kau se ya kho, abo ang kau samo, ang kau sanchu. Mung kotobar ong thanng kha. Chini tini houhgra pho tong ou, chrai pho tong ou, joto patro mito chudri soho. Chini no tong thanng phere pa chudri khe himai ju. Thik ase. Taoh ro ang bahcha bokto tari ye, bono kau no ang sa tongmo pho, ang pho 5 bosor chudri tong. Mane bini kau, tma ong ba, takhu sadin kau samo, thik de na thik ya de. Joto o kau hamo de na haya de. Ang sao bung kotobar kau sakha. Chung apho se, chung koi kabau tong ska bung no. Nini bsa sinaroi, mpha rugi haya, mma burchouh no nung dera ta thanng si di. Phai di je deramo joga wo, dera wo siddhanto simana se chung onglai sinai, joto chini patro mitro houhgra jagra broi chrai joto achouhlai tong ou, bung tini phai kha. Sat jona. Sat jona bung koi jon ma projon khe chini takhu rao joto tong ou, para lugo rao bre tong. Sat jona khe bung tangsa be sudu baire khaih thanngmo de, na hoito Khaih ha. Baire tangsa pai khe bung no bichar khe baire khaih ou, bung tangsa ye tini le ro zaga wo youhmai ya. Youhmai ya hing khe bung khaih thanng ha. Khaih thanng ha. Sat jona kaha bo. Sat jona. Khaih thanng ha. Abo khe bini bihih no ha, mane bo khaih thanngnaima Dombajoi Reang ni bini bihih rao. Bo khe bini bsa rao pho tongpai ou hing nai di. Apheih rao tong ou. Being rao no bichar na chouh ya ta mani ba, hande kaham de khe nai, hande khe nai, jami ani kri mi. Aini chámang ni loge tui pho ang suti ni ya phai jao. Being sal dini wo thanng tong ga ding khe tong pho tong ga nai, nung bi ta tong ding khe bang tong ya pho tong. Broi brouh ba khe. Broi brouh ba ni kri ma. Je abo, bo bini abo ta bichar achouh ya ha ni mma khe saruh ou. Jesa ang pho ale bahcha ga nai, ang ma se bahcha nai hing se saruh tong na. Abo ba no bahchalai ya. Khe ba haya khe ba, mthoi ya ba, ntha ba, ang le bahcha ga nai se ang ma tong pho di. Bsala ba ma bahcha nai. Mane para brouh ba para bo je para ong khe pho, bung thoi thanng pho ma bahcha nai. Are hing ye ma khe sa mi. Joto takhu rao, joto bongso rao sing sing khe khna di, ang kau sa nai. Pura bortoman bihi ta bsa mang ni kau. Ma broi se bortoman. Bsa mang no bai kongmai khe ba phai ou, bihih kma saphai, joto rao chini somaj bichar chudri yo na siri ye chudri no bichar khe ye bung sai. Kuno gona khe na thanng kha, nouh khe nouh wo bung thanng ha. Thanngmo bolte kma sa, bini bortoman mma se. Chung le samai ya ni baoh le, samai ya thanng sti poribar wo ang bichar tong sinai, mma kau samo bai. Bahai bortoman bsa mang ni ba phai ye ta khaih phai ou. Nai di, takhu rao, nai di, takhu rao. Bo ni kau kaham de na, khatung sung. Khatung sung ani brouh. Chung bo no sani, chini joba rao wo, o kau kma no, jo